Guys, kadokave anta kardom lo, pini a-video along ke, pen pini ke, men ke, hedi, monit atum kethonsi son ka-upload arat reti ma lake nangtum chinine pute ne nangthan ponpo pini abang ke, main trick abang ke pini abang helo ne nanglitum aphan share kori ponpo, lasi nangtum kechengsi pen lason lang oi. Pen nanglitum YouTube along chongsi lason keheno keheno photo theklong-o, keheno keheno video theklong-o, kopusonsi YouTube along non la-an ke-viral det. Athema di YouTuber atum ke lasonsi mane ne nathu pen kachinidam ateng mane YouTuber pute mane ison abo clickbait kori dam ateng mane. Clickbait mane koson, ison mane ladak ketok eson kepaklang eson, lapuson thakthak hedi. Example alam lo, ketok eson kepaklang eson to a-video abang akaprek po. Dor ne long non ne video ason lo, ne video a-video le belek lo, non a-thumbnail belek, lason thakthak hedi lasi. Example alam nang explain kori po, lasi viral a-video aphuthak. Viral a-video ke kopima, main ke YouTuber me kachehok lo, main ke athe ke isi content si kenai mati di content. Main ke content helo YouTube along ke. Content ave te kopusi nanglitum YouTube along thap, lason thakthak non lason thakthak ne isi abikhoy karne isi alam karne neli laso aphuthak non content along lake di ne ta bonai lake, lason thakthak lo, helo non theklong lo YouTube along nahok pustar me, Karbi viral video ka, Karbi photo viral lapu kadokave nanglitum YouTube along theklong-o lake di, theklong-e lang seta nangtum search kori non theklong-opo. Lasi main ke lason le jo YouTuber atum ke henodak a-video sitame, mesen a-video me, ingnek meme a-video tame, mane ingnek meme, langno si video, therak meme a-video lahai sita YouTube along nangpalong thekpon longlap lo, nang ba chinilo, main ke lahelo. Main point abang ke neli nanglitum nangpudamji abang ke, main point abang ke di, keheno video, keheno photo, clickbait lahai ke example akarne ke, mane example kalilo lake, a-reason amat lo, a-reason mane koson lo lake views kepalongji aphan, views. Main ke aladak, laso arloso ke lason dole, arloso monit ke lason dole pu karne si monit atum click kori ri mati. Example lo non ne la photo chikchik per thumbnail bi hate ne photo along apak dak click abang, abang ave. Pen eson unique abostu avedet mati di kopusi ne aphan click nang kori po video kelangpo. Lason thakthak lo ladak ke eson unique abostu dokokpo, lang meme po latum, langle video dak click kori po ladak views palam pale po, lason thakthak lo. Helo main ke clickbait helo. Video arlo thangta avedet sitame clickbait le kori si nangtum views abang ke aram se acha khasa nangtum views pabang un, lahelo main abang ke. Lahelo main ke non viral aphuthak ke lake itum le kebonai alam ta kali, itum le kasonse abostu ta kali, lahai ke sob alangtum amethang juntun an dunia along na monit ke anuttin si eson keklem mati, inut le inut ke lake viral po chethang po, lason monit ke eson viral le chethangthe pute lake famous monit pute lake famous da tilo viral le tilo ke mo phila troll kori bom lason pini alamthe abang ke lasi chini nanglitum nangthan la je YouTuber atum ke kaiketa lason si kiri angse lo, lasi nanglitum abang ke so stop thim. Ena thu pen pini ke ning arlo alam nangthan dak lo YouTube lo. Lasi thanglam ta avelo. Nanglitum do paka thak paka na main ke helo clickbait helo YouTube nathu pen ke clickbait be pute views avedet ti mati di lang abang ave non ne thumbnail ta kaprek po video ke lason thot lahai masi alamthe ke laso adim si dampo. Ita thumbnail abang belek po. Lasi pini video ke la-an lo, nanglitum laso channel along kevang chenglang nangtum channel subscribe noi, bell icon press kori noi, pen like, share, comment kori noi, thanglam ta ave. Kori ri ta chok, kori ta chok. Dei, lasi no next video pen chetong tu phakan. Kadokave anta kardom lo, ning aklong pen.